Nyob zoo na cov niam phooj ywg hab cov viv ncaus nyob saum huab saum cua txhua leej txhua tus. Ob peb hnub no es kuv tsis khoom tawm tuaj ntsib mej li os cov niam phooj ywg. Ob peb hnub no nws hauj lwm dab tsi na, kuv tsis, me nyuag nrug me nyuag yoom maiv xwb, kuv tsis muaj maiv hais lus txaj rau mej hais lus ua ke li na. Hnub no kuv nyob tsev kuv ntais pob kws, kuv nyob tsev kuv tes pob kws kuv tsuas lam tawm tuaj nrug mej hais lus ua ke nyob saum huab saum cua no cov me phooj ywg. Tes pob kws sib tsis ib tug qav qav xwb, mej txhob xav cas rau kuv los. Nws twb tsis puas tau ntais pob kws na, peb teb chaws tsis, neeg ib lawv tab tom ntais tshaj plaws li os cov me phooj ywg. Ua cas khwv tsis ntev los twb tau ib cim lus noj hab twb rov tau ib cim lus sau khaws caj os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Tau li los yus saib hauv lub xov tooj, yus tawm ib zag saum huab saum cua ces yus laug ib ntsis na. Khwv tsis ntev los twb tau ib cim lawm os. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, tus nyob ze ze kev tsheb nrov nrov, muaj Hmoob tag nrho li ces ho xav xav cas rau kuv na, ua neej tsis yuav ho khuv siab tshaj li. Tes tes pob kws tham no tsis tsaus ntuj, nkees nkees tsis tawm tuaj nrug mej hais lus nyob saum huab saum cua ib pliag lauj. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob tsev khuv siab taag os, ib leej xwb tsis ua hauj lwm khuv siab taag li os cov me phooj ywg. Es lam tawm tuaj hais lus nrug mej hais lus ua ke na. Muaj ib txhia hais rau kuv tas cas kuv tsuas pom kuv ib leej xwb tsis pom kuv ua me nyuam. Tsis pum tas kuv muaj yawg li no na. Mej cov nyob ze ze ces mej kuj paub tias kuv yeej tsis muaj no. Cov nyob deb deb ces yeej paub tias ntshe pum kuv ib leej xwb kuv tsis muaj txiv no na. Kuv yeej muaj hab os tiam sis kuv tus txiv tsis mus nrug Nyab Laj nyob lawm no, tsuas lam raws raws lawv lub npe xwb os, ho tsis tau nrug lawv nyob ua ke os cov me phooj ywg. Mej tsis paub mej nim no nug kuv hais tas ua cas pom kuv hais khaws txhiaj ua ntu zus, pom kuv mus txhua qho, cas kuv me tub me nyuam ho tsis tso tawm li no tiam sis kuv me nyuam ces kuj nyob tsev hab xwb tiam sis kuv me nyuam tsis kam tawm nyob saum huab saum cua hab. Peb ces ua ib lub neej kuj txom txom nyem xwb os cov me phooj ywg, tsev twb tsis muaj nyob, laj twb tsis muaj ua, teb twb tsis muaj ua li na. Nyob txom nyem tshaj plaws xav xav tawm hais qhia rau mej los ua lub neej es twb tsis raws sab xaav es hais rau mej ces tus zoo ces xav tas tus ntawd txom txom nyem hais zoo no na, tus phem ces lawv muab yus thuam ho lawv muab yus hais txhua qhov li es tu siab tshaj li. Es twb tsis xav tawm tau ntau rau saud hab kho kho siab es hais li lam muab ua lus paj lus cua hais rau saum huab saum cua xwb os cov me phooj ywg. Hnub no es kuv tev pob kws kuv nyob tsev xwb ces kuv hais qhia rau mej os na. Muaj ib txhia ces kuv nyob ze ze ntawd ces lawv yeej ntxub ntxub kuv, lawv yeej tsis xav hais rau kuv kiag li na. Tiam sis cov phooj ywg nyob deb deb ces lawv tseem nug nug tuaj tias ua cas, pob kws muaj ntsaum tshaj, ua cas ho pum kuv tawm tawm nyob saum huab saum cua los tsis pom kuv muaj tub muaj nyuam, tis li tsis pom kuv tus txiv zoo li cas li no. Tiam sis Kuv tus txiv ces yeej nrog ib yam nkaus, yeej muaj hab tiam sis mus nrog Nyab Laj nyob ces ho tsis nrog kuv nyob, tseg ib leeg xwb. Es ho khuv khuv siab tshaj li os cov me phooj ywg. Tseg peb tug me nyuam rau kuv hab es kuv ua zoo noj hab. Kuv kuj txom nyem tshaj plaws tsev twb tsis muaj nyob, tsuas lam muaj ib tug tuab neeg nyob li no xwb ho. Tsev twb tsis muaj nyob, ntsev twb tsis muaj noj, mov twb tsis muaj noj cov me phooj ywg, nej tsis paub me tas ntshe kuv tsis zoo li no ces yog ib tug neeg muaj muaj es ho li tsis hais lus tsis teb mej li no, kuv yeej xav xav teb kawg li, tiam sis kuv ua lub neej es twb tsis raws sab xav li os cov me phooj ywg. Kuv twb tsis xav yeem kuv tej tub tej nyuag tso saum huab saum cua rau peb saib ua ke li os. Ib yam nkaus me nyuam ces ib tug mus kawm ntawv ib qho deb deb lawm kuj tsis nyob tsev, tsis lug taag los ib tug lug ib tug tsis lug ces twb tsis yeem rau mej paum li na. Hab kuv me nyuam es ib yam nkaus tsis muaj leej twg hais tsis muaj twg qha es nyob tsev kuj twb tsis xav tawm rau saum huab saum cua ko cov me phooj ywg, leej twg tsis paub tus nyiam tas ntshe kuv lub neej kuj zoo zoo. Tus kws ntxub ces ntxub kuv tshaj li os, tiam sis muaj 10 tus ntxub twb muaj ib tug nyiam hab na. Lawv tsis zoo ib yam ua neej zoo ib yam kuv ces lawv tsis yeej ntxub li ntau xwb os, tab mas mej ho xav xav ua caag rau kuv na. Ntawm ko ces tawm tso ho tsis pom txoj moo na. Ib yam nkaus yus xav zoo ib yam li nej los ho tsis zoo li na. Ces mej ho txhob muab kuv xav deb deb hab os cov me phooj ywg. Tus kws xav muab kuv hais ua li caag los kuj hais tag nrho li na. Tiam sis ua neej nyob es paub hnub no peb zoo xwb twb tsis paub tag kis peb phem na. Leej twg hais lus twg rau kuv ces kuj hais taug lus, hais tag mam xav hab na. Ua neej nyob es kuv yeej xav xav zoo ib yam mej hab os, tiam sis kuv txwj moo lug tsis zoo na ces kuv ho nyob ua ib leej poj nrauj tsis yog poj nrauj, poj ntsuam tsis yog poj ntsuam, nyob ib nrab nyuaj sab kev nyuaj sab ntxhuv plawv li no. Moog twg los moog tsis tau, muaj tub muaj nyuag tag moog tsis tau nyob los ua neej tsis ua rua lub teb lub chaw no kom thuam, lub teb lub chaw no kom ntxub xwb na. Ho khuv khuv siab kuv tawm tawm nyob saum huab saum cua los mej cov muaj txij muaj nkawm ces mej ob xav muab kuv xav li caag, xav muab kuv ntaus nqi li caag na. Ua neej nyob kuv yeej xav xav zoo ib yam li mej hab tiam sis kuv ho zoo tsis tau xwb os cov me phooj ywg. Ua neej nyob ces yug twb tsis pum ntsoov ntawm yug txwj moo hnub nrog cev. Xav muab peb cov no ntaus nqi sab sab hab na. Kuv txawm tawm hais lus rau saum huab saum cua no los thov rau kom nej cov nam cov txwv hab cov viv ncaus, cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no nej xav muab kuv xav xav li caag lawm. Tsuas yog kuv ib leeg khuv khuv siab kuv lam txawm tau hais khaws txhiaj hais lus tso yees yees yam ua yam no rau saum YouTube no rau peb saib ua ke xwb los leej twg hnov leej twg pum los ho sau ntawv txhawb kuv lub dag lub zug hab na. Es xav muab kuv hais ua li ub li no, xav muab kuv hais ntaus nqi sab sab os cov me phooj ywg. Ib txha tsis nyiam hais kuv tias kuv es kuv tsis muaj txiv kuv ho li nim tawm tawm nyob saum YouTube no es lawv cov txiv nrhiav tau kuv no tab tiam sis tsis yog li ko na. Khuv khuv siab nim no teb chaws zoo zoo es yus yuav tsum txawm tsis paub los yus kuj tawm tawm sau nyob nyob ib yam nkaus yus tej tub tej nyuag luj hlub ces tsuas tau pum yus tsuas tau saib yus xwb os cov me phooj ywg. Nej tus xav saib kuv los saib os, tsis saib los ho muab laug saib rau lwm zaj xwb. Ho zaam txim rau kuv na, xav muab kuv hais hais li ub li no ces tau kuv tsis tshua tawm rau saum YouTube lawm na, tiam sis Tus hais zoo ces kuj hais zoo tshaj plaws, ho tus hais phem ces kuj hais phem phem tshaj plaws rau kuv li os cov me phooj ywg. Ua neej nyob tsis tawm tsau tsis pom txuj hmoo na. Kuv lam ntshav ntawm video li no xwb es me twg pum no ces ho thov zam txim rau mej cov nam cov txwv hab cov viv ncaus hab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv nyob deb nyob ze los ho xav xav ua cas rau kuv na. Ua neej nyob ces kuv xav xav zoo ib yam li mej kawg li os, tiam sis kuv zoo tsis tau xwb os cov me phooj ywg hab cov nam cov txwv txhua leej txhua tus. Tuaj tsis mus a. Mej xav xav ua cas rau kuv os cov me phooj ywg, mej leej twg pum kuv lub YouTube hab tsis ho paab na na đăng ký rau kuv hab na na taub teg rau kuv hab na. Ob peb hnub no kuv tsis khoom li los ib ob hnub kuv khoom es kuv tsuas mus hais khawv txhiaj rau peb mloog ua ke na cov me phooj ywg hab cov nam cov txwv txhua leej txhua tus. Es nyob zoo rau mej, peb tsuas ntsib dua lwm zaaj os.